Ada apa lagi? Oh ya kan gua mau makan ya. Lah, kosong. Lain ada kosong. Buset. Buset, tahu bulat nyender bae lu. Kenapa lu? Saja lu kacang panjang enggak? Nyender bae. Enggak tahu. Mau ikut kagak lu? Mau nih. Ah, ribet lu, tahu bulat. Udahlah, bye.